Imagi langlen tsarayno Iyamze laibak thiraba Nasin naupa anibo Taibang malang paanda hundok lamlaga Imana karamna Khamnung sawatan Amangi ay thong kumlasige Imo Nahag na mirol kangriba Naduning thong naupuase Panggal sarip hanabayuglo uko imom Imom na sangjapam layraktraba matamda Ngang kalawayda Nama aiga ita sanaragpi Ngang kabilay bani Mahaki manakta satuna Nasin nawagi Awad apa hayruso Mahak na soydana Imongi mating pangbirakani Kigi kalak jaw bani Moirang mihaw jaw bani Naduning thawna Panggal sarip hadriba phawba Angam mathaw kanagi maphamda chattuna Leita layra ulak kanuko imo Kigi kanadasu Lamjani khanghan ganu Moirang sarani taglak kanuko Naduning thawna Panggal sarip harak laba matamda Pagi parep yung halu Pugi purep Panghala uko Korong nung madol tagtagi Laysilgi pongmay hangdoktuna Nachinaw pabo Imana to'y na yinglaki ko imo Palem ima Ichinipagi yamjeng iraybagsi Ontong na suthi kredako Apok papantaw kaina kiba Tabong mga kakta mangayri Aduga palem na hagpuso kaina rabadi Ichinipwadi awa huizong lang hauranida ko palem Imagi pari nushiba Imana nga si Isada iliba khomlang asina Aroiba khomlang oiranido Hayeng korong nung zadi Nama aigi khomlang thagpasu Panglaroida ko Nasi KHAMNU na haiba iluko Nang nasama panggal Paraklaba matamda Pagi parep yung lau Pugoy purep ang lau ko pari Palem ima apopi Pathau ibung thonglen Itao puremba amadi ichan ngang khalai masu khamnung sawatan kredo Pari nawa oiriba pari imo manishe madom hundoktuna thamba yadedo Aduna pari imo manishe nata oigi sangaida puja khragedo Hare itau sauba itau ida thabum khara leijrasna Adugane Pari imom aniyasi natawegida amuk thamjageko Itauna Pari nawaniyasi miku nahumsingna cheksinnabu ngakpiyo Karigumba khongpham ama hek soikibada Orau nongmadol thaktagi pathau ibungo puremba Isalibe mangang kalaima anina Puklau parau kiganine itao Ningthaugi angamba ani Imom KHAMNU amadi pari khambagidi thoina hena waruganu Lekai aikoi khwai leri Aikoina pari imom anibu awat apa leihanda yengsinjagani Aikoi mayamna araiba puthoknaduna Angang ani ase saunanaba yoksage
ngamlaktaba matamda angamba anigi nakong yauhanjarake. Pare, maraibak thiraba imom masiga pari apikpa masil magpa nigidamak khwai miyamna utpiriba minungsi asigidamak thonglen namadi chawba aikhoi anina ikai khumnaba utjari yamjen laibak thiraba masil magpa ani ase ngasi korau nongdagi laibak miyamgi mafamdabu hinnajaramlabani makhoibu pokpa palem panthona thambiramba mamal yamlaba leitingi pochei sing asidi thonglen aihakna aigi iran yaida udunabu chachakhrage cheksinna thambirage hayeng pari imom manina sarep kangdong pharaklaba matamda makhoigi makhutta amuk sinnajarage. Asumna kairoi leikaina mana leijaba cheng chak insang napi nga khaigatnaduna machin maupabu yoglaki. Purembana saramba ka mapalgi yumjaw aduda machin maupada leibadu ngamdadana leikaigi mina sinaduna numit khudingi ahingda mi leihalami. Asumna leikaigi miyamna machin maupabu chawnaba yoglakpana chahi kharadi haujinkre. Makhoina poksaba machadi nattabanina nongmagi mirailaklabada khamba khamnu anidu mabuk thanna chaba phanglaktre. Awaba mayoknarakle. Makhoibu pokpa palem panthau anina thambiramba mamal yamlaba leitengi pochaidi tabu thanna haplaga thonglenna puduna seksinna thamki. Adu nattaba setna chanaba amanba phirol nungtigi sijanaba kona chingba pochai kharadusu nongmagi yonduna chasilakpana loisilai. Palem panthau leikhidaba chahi ama phajilaklabada machin maupa anidu ningtham thagi ulena nanglaba hairang leirang pambina mapung marai phaba ngamdabagum wana leirakle. Isemgi bungoy duning thau nahak pu kaplaga nuba nangna toina kaplaga isemgi thamoi se puba yadre to se duning thau kaplaga no phare ai iduning thau gi aram khawrang ba koknaba laikai gi inem indon singi maphamda chatuna haijarurage. Khamnu kadai nadu ningthodo inem khomlang inbigi. Khamnu hayeng korong nongjadi nang lakanuko ine se hayeng itei to mal hogi khulang sintha panglu da bayadre ho Khamnu nadu ningthau se tumkhre nang ningthina pura chatlu ko. Hoi ine. Idu ningthau nangbu kapatoklo nachem nei kai ki pumnamak thadok laga idu ningthau bu
nabuk thannaba khomlang inbiyu haizarurage. Ine, iduning thau ipasi, khomlang lambana ona thoina kaptuna leire. Yarabadi ine na iduning thau bu khomlang amukta inbiyu ba. Ho ibema khamnu ai thabak yamna chinba jani nangina du ningthau do khomlang inbaga sangjadre chalo kana danom hairuro Isemgi ibungoy duning thau. Isem na nang mo nabuk thalan bangamdre. Nang na chemay buwaraw ganuko. Iduning thau gi nabuk thanaba. Ine idon singda haijaba chalo basu. Tathi taway nangang biragle. Pare, iduning thau. Nahak na sukap palip trabanina. Na chemay hak na. Luktak laise na imagi khomlang mahut sindu na ilagi ko. Iduning thau, nahakki aram khorang bakok na ba? Loktak lai je ising asina imagi khomlang mahut sinduna ichem na inbiragi ko. Nang bulawri aduda tumina phamduna layo. Nungsa su yamna sai koi chen chen duna sanaganu ko. Jem har, ai chu piru hekpa yawgi. Iduning thau, nahak pu piru hekpa haigadrane. Haigani ichem har. Iduning thau, ngasi ko raw nong jadi, lai je ising asina nabuk thanaba thakloko. Hayeng inong hengan baga, laikay yumthong khuding zatuna sintha pangluraga, hablak paching adu thonglaga charasiko. Yung masipo kana kanalay bage. Yarabadi mapalangda mugda thokpiro o. Haima khamnu nachin naw pabu kari haige haibano chumna sum laglibro Indon, nachana angamba thabak sujage. Yarabadi ichili pana chanaba cheng chara mata pibiyu ba. hoi hoi indon hoigi phau sugadaba khara leibani madu nahakna khara hek sudok piramo aduga nachinaw pagi cheng su pujako Hoy Indon.
ꯈꯝꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯆꯦꯡꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯅꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯄꯥꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯡ ꯈꯂꯩꯃꯅ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯋꯨꯟ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯦ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯍꯨꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯁꯟꯗꯨ ꯇꯦꯕꯅ ꯃꯆꯤ ꯄꯥꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯕꯤ ꯄꯨꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯒꯨꯝꯅ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯪꯂꯕ ꯁꯟꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯦ